Kedamtang Jangmi po niphai isi arni Manja Police Station angkang Joysing Hanse arong adung arni kangsam porpha pho apor malom rong asor atum inut oso thi-i lang along Jamuna alangroi along kanglang theklong pen endunsi langroi akung along pipchoklo. Labangso birta kedamtang Jangmi po niphai isi aningve porphai sirkep apor malom raikom saikhi atum birta longdunlo. Laso ateng pen pini Jangmi po niphai hini arni raikom saikhi atum kadokave aron atang klemsi kithi a-oso kipip phurlo. Laso asai keklem ahut Executive Magistrate amata chetongdunsi kadokave asai pechunlo. Labangso kithitang a-oso abang arpum postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital alongsi ponlo lapen kadokave asai tangdet aphi ghonta 72 aphan biponpo. Laso aphi lote kaprek asai klemthupo pusi Manja Police Station atum pen birta pachetak. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.